Ürmetli seyirciler, biz yayınımıznı devam etemiz. Menim sözlerim yoq. Külmek, elbette. Analar aqqında laf aytsaq, men bellesem, çoq laf aytmaq mümkün, sözlemek mümkün, çünki olar bizim barlığımızdır. Eñ acayip bizim vaqtımız, bu balalıq çağımızdır, aziz teleseyirciler. Şu sebepten böyle bazar künü biz Analar kününi qayd etemiz. Siz de bu imkânnı qaçırmañız, er daqqa, er saniye anañız aqqında oylañız, çünki sizniñ barlığıñız ve kelecegiñizge işanç terbiyesini qoyğan bu anañızdır. Elbette, bizim studiyamızda musafir, aziz teleseyirciler, onı ğururnen taqdim etmege istegim bar, Hayrunisa Yağlıyeva, çoq balalı ana, din ocası olaraq bizim studiyamızğa teşrif buyurdıñız. Selâm aleyküm, nasılsıñız? Ve Güzel hanımğa da böyle acayip selâmlarımız, o endi quşçıqnen ben böyle baqa. Aleyküm selâm, çoq-çoq sağ oluñız davet ettigiñiz içün de. Mına yetip keldik, yetiştik Allağa şükür. Çoq yaşa. Sağ oluñ. Asıl, bugün aytamız ki, çoq balalı ana, bu mevzunı daa açıqlamağa ister edik, çünki ögde, öyle bazar künü, 27 noyabrde, öyle Analar künü qayd etile. Şimdi bunlarnıñ episini ögrenmege isteymiz, asıl ne qadar bala? Aslında, bizim beş tane balamız var. Bu beşincimiz, beşinci qızçığımız, güzelçigimiz, adı Güzel. Qalanları yarısı mektepte, yarısı çocuq bağçasında, bala bağçasında. Öyle. Maşallañız bar, böyle beş balağa diqqatıñıznı ayırmaq, olarnı terbiyelemek qolaymı? Allahnıñ yardımınen, inşallah, qolay degil, amma, tabii ki, amma Allah yardım ete mıtlaqa. Er bir insannıñ böyle öz arzu-niyetleri bar. Sizniñ arzu-niyetleriñiz Böyle, balalarıñıznıñ böyle kim olğanını isteysiñiz? Kelecekte ne zenaatnı seçip alğanını isteysiñiz? Tabii ki, er ana kibi, menim de nasıl istegim, sağlıq olsunlar, sağlıqlı olsunlar, imanlı olsunlar. Tabii ki, imanlı olması eñ birinci, insaflı. Yani, dinimizge, Vatanımızğa, İnsanlarğa faydası tiyecek olğan insanlardan olmasını isterim, inşallah. Allahnı razı edecek, ana-babanı sevip, sayıp, büyüklerge ürmet etecek balaçıqlarnı yetiştirmege tırışamız, inşallah, öyle bir istegimiz bar. Böyle şimdi sual olacaq, asıl menim öyle balalığım öyle edi, bu sebepten men öyle sual bermege isteyim. Asıl balalar öyle yaramazlıqlar yapmaymı ya da yapamı, nasıl? Bala yaramazlıqsız olamı? Öyle sorayıq da. Balanıñ özüniñ tabiatına köre bir yaramazlığı bar. Birisi aşırı derecede yaramazlıq eterler, bazıları orta. Menimkiler, ğaliba, orta sırasına kire. Em yaramazlığı yete, em de yahşı bir şey, tabiatları bar. Amma yaramazlıqsız bala biraz. Siz ayttıñız, beşinci qızçığımız. Yani beş, beşinci balañız qızçıq ya da episi qızçıqlar? Yoq, bu qızlardan üçüncisi. Eki oğlançığımız bar. Eñ büyügi oğlanmı? Eñ büyügi qız. O beşinci sınıfta oquy. Ekincisi qız, ekinci sınıfta oquy. Ve dört, beş oğlançıqlar, üç, dört oğlançıq. Bala bağçasındalar olar. Maşallah. Aytsañız, böyle olarğa bu diqqat ayırmaq ve siz boş vaqtıñız olamı, yuquğa toyup olasıñızmı ve nenen oğraşasıñız boş vaqtıñızda? Aslında vaqıt öyle tez keçe. Kerçek aytsam, añlap olamayım. Yuqladımmı, oynadımmı, aşadımmı? Şükür. Eger men mında yetip keldimmi, demek er şey yahşı. Allağa şükür. Amma biz ayttıq ki, din ocası, demek em de dinni ögretesiñiz. Evet, camide, Qurman camisinde bizde derslerimiz bar. Köylerinde din derslerimiz bar. Apaylarğa Quran ögretemiz, din bilgilerini ögretemiz. Ne qadar, mına bu mevzunı da açıqlasaq, ne aftada ne qadar dersler ola ve asıl nasıl mevzularnı açıqlaysıñız? Aftada üç kün dersim bar. Evet, ekisi Qurman qasabasınıñ camisinde, bir tanesi köy, yani Qurman rayonında. Öyle. Başta Quran tilini ögretemiz. ögretem, Quran oqumağa ögretem. Apaylar bar, Quranğa keçken olğan apaylarnı Quran oqumağa devam etemiz. Diniy bilgiler açıqlaymız, temel diniy bilgiler. Yani musulman nasıl olmaq kerek, ne vazifesi var, ne görevi var, Allahnı nasıl razı ete bilecek şeylerni ögrenemiz, añlatamız. Asıl mına balalarnı nasıl terbiyelemek, böyle mevzunı, çünki bilemiz ki, tek mına öz balañız peyda olğandan soñ daa yahşıca añlamağa başlaysıñız ve daa yahşıca olarnı añlattırasıñız. Balalar mevzusı nasıl açıqlana, ögretile? Balalar mevzusı, mence, bir insan, bir qadın ana olmaq istegenini özü idraq etmek kerek, özü añlamaq kerek, yani men ana olacam. Çünki bu eñ önemli. Eger o özüne farqına, özü farqına barmadan ana oldumı, ne qadarını o balasına bere bilecek? Çünki insan idraq etse, yani añlasa, ana men ana olacam, maña boynuma büyük bir vazife tüşecek, yük tüşecek dep, onı añlasa, soñra inşallah balalarına da o keçecek. Balalarnı terbiye etmek eñ önemlisi, birinciden neye diqqat etmek kerekmiz, o iman tarafından. Yani Allah qorqusını, Allah sevgisini bir arada yerleştirmek, büyüklerge ürmetni sığdırmaq kerek içlerine. Çünki şimdiki zamannıñ balaları biraz sert, biraz böyle tabiatları biraz ağır olan balaçıqlar. Onıñ içün olarğa daa güzel bir şekilde sevginen laf etip, añlatıp, öyle bir şekilde çalışamız. Aytsañız, böyle pek meraqlı sual ve men bellesem, böyle bizim adetlerimizge köre ve Bizim aqaylarımız ve çoq yardım etmeyler, er bir şey qadınnıñ böyle üstüne tüşe. Sizniñ aqayıñız bu qanunlarğa boysunmayıp sizge yardım etemi? Allağa şükür. Tabiy ki, aqaylar eger yardım etmek istese, onıñ tabiat, no, yani istegi varsa, o mutlaqa yardım etecek. Amma tabiy ki, menim fikrim böyle. Kendi fikrimi aytayım. Eger aqaylar apaylarğa yardım etseler, öz isteklerine köre, olara bir şey olmaz, men bellesem. Aksine, apay kişi daa çoq, daa diqqatlicek ailesine baqmağa ğayret etecek, daa çoq, yani sevinçli olacaq, sevinecek, quvanacaq, yani maña aqayım yardım etti, men daa çoq oña yardım etecem, daa çoq onıñ isteklerini yerine ketirecem. Men bellesem, bu bir eki adamnıñ arasında añlayışlı olacaq, olmaq, olması kerek olğan şeyler. Çünki er şeyni qadınnıñ boynuna asıp qoymaq, mana sen balanı baq, maña yeter, men, yani bir-birine yardımcı olacaqlar. Çünki apay kişige de qıyın, erkekke de qıyın, men bunı da añlayım. Amma aralarında kelişirler, kelişseler daa yahşı olacaq. Elbette. Asıl daa bir sual, siz ayttıñız on bir ay yaşında. Evet. Laf etemi? Yoq, öz tilinde. Tek mamam bile. Aç olsa tek mamamnı bile ve tatalarını bile. Tata dey. Öyle, o qadarlıq. Çoq şükür. Pek meraqlı. Aytsañız, birinci nevbette ana içün baht nedir? Birinci yerinde, ya, bala, bala. Bala? Evet. Yani, Güzel. Aile, evet, bala. O birden qorqa ya da közlerini yuma. Evet. O qorqmay, menim anam qorqmay bizden, ya? Qorqmay? Ya da O alıştı, o er kün menen. Yoq, qorqmay. Qatnay, onıñ içün alıştı. Yoq, anam, yoq ayta. Alıştı o, ya qızım? Öyle. Kerçekten meraqlı. Asıl daa neni soramağa isterdim. Mına beş bala, Ve asıl aytalar ki, mına bizim qırımtatarlarımızda eñ azından dört bala olmaq kerek. Siz bu fikirnen razısıñızmı? Yani bizim halqımız daa çoq olmasına. Men, maña qalsa, eger er şey menim sözümden devam etse edi, yani bir qoratada bala ne qadar çoq olsa, o qadar daa qolay. Çünki bir bala, eki bala, o biraz ağır. Yani men özüm fikrimi aytam. Ne içün degende, çünki mende bir dane bala olğanda, o qoldan tüşmey, nazlı, erkeleniy, yani ananı babanı raat qoymay. Eki bala olsa, o bir-biriniñ arasında arqadaş, dost, paylaşırlar, oynaşırlar. Amma kene de, amma eger dörtten fazla olsa, bizde evimizde küçücük bir bala bağçası. Çünki daa olar bir-birini baqalar, büyükler küçükni baqalar, bayağı yardım bar. Aslında, maña ne ne içün maña öyle qolay beş balanen, çünki menim büyük eki dane qızım bar. Onlar ablalığını, tatalığını eteler. Men olmasam. Er şeyni olar baqalar. Qadesini de onlar baqalar. Evet, sağ olsunlar. Demek, olar daa tez öyle serbestlikke öyle alışalar, özleri er şeyni ögreneler. Evet, evet. Kerçekten de Alışalar. meraqlı. Büyük olğanını farqına baralar. Mesüliyet, mesüliyetlerini añlaylar abla olğanları içün. Daa bir öyle meraqlı sual. Asıl er vaqıt kiçkenelerini daa çoq seveler. Kiçkenelerni? E, qorantada men bir çoq öyle körem, kiçkeneler daa qıymetli, daa sevimli öyle balalar ola. Evet, men de öyle şimdi añladım, çünki maña da anam ayta edi, küçük bala daha sevimli ola, ne içün degende, yani er kesni sevesiñ, amma küçük o, küçük olğanı içün sevesiñ, tatlı. Em de men ne añladım, men ğaliba ne içün öyle bir fikirge keldim, çünki Ğaliba men endi añladım ana olğanımı. Ğaliba bunı. Beşinci balañız olıp endi añladın. Yani daa böyle derin bir şekilde, gerçekten o qadar balam bar, amma bunen özel bir şekilde, daa güzel bir şekilde añlaşıldı ana olğanım. Elbette. Şimdi öyle soñki sualimiz, subetimiz soñuna yaqınlaşa. Ve neni aytmağa ister? Men bir sualni soramağa isteyim. Yahşı, yahşı. Aytsañız, böyle birinci balañız dünyağa keldi, siz onı böyle kötermege qollarıñız qorqmadımı ve şimdi nasıl böyle oğraşasıñız bu işnen? Beşinci balañızdan birinci balañız farq etemi dünyağa kelgende ve siz onı qarağanıñızda? Birinci bala, o, nasıl sizge deyim, öyle bir güzel bir hatıra qala aqılda, ömür boyu bile unutamazsıñ. İlk künler, ilk sesi çoq değişik. Amma diğerleri, olar da güzel, olar da değerli, amma çoq aqılında qalmay. Çünki vaqıt o qadar tez keçe, yetişip olamaysıñ. Aqılda bile qalmay, nasıl doğuldı, nasıl oldı, nasıl duyğular bar edi. Birincisi o birinci. Amma diğerleri normal bir şekilde keçti. Kerçekten meraqlı. Bizim şimdi öyle Teklifimiz bar sizge. Bizim öyle alıp barıcımız, daa bir alıp barıcımız bugün sabahtan şeylerini toplap, öyle kameralarını özünen alıp, başqa bir yerge ketti. Ne yerge ketti? Büyük Onlarğa ketti. Büyük Onlarğa ketti. Ve anda aynı öyle çoq balalı qorantağa Ketti. E, şimdi biz bekleymiz, olar ekranda peyda olacaqlar, ana, biz endi olarnı köremiz. Siz bizlernen beraberlikte buna baqmağa istermisiñiz? Elbette. Biz şimdi bekleymiz, Fatime Yagiyayeva endi qorantada otura, balalar endi köremiz, nelerni yapa. Anda da kiçik bir balaçıq bar. Rejissörlarımız, bizim imkânımız laf etmege endi barmı? Aha, öyle. Demek, añlaşıldı. Olar şimdi anda laf etecekler, soñra biz olarnı eşitecekmiz. Bizim öyle, bizim tarafımızdan öyle bir qaç sual. Şimdi soñki zamanları, soñki zamanları degil, yaqın arada endi qış başlana. Ve balalarğa nelerni yapmağa kerek, nasıl böyle suvuqlardan qorçalamaq, qurtarmaq, neler, öyle tevsiyeleriñiz nasıl olur? Siz neler yapasıñız, belki, suvuqtan qorçalamaq olarnı? Birinciden, temiz ava. Yani ava, küneş çıqtımı, çıqmadımı, tışarığa aydamaq kerek olarnı. Biraz kezsinler, biraz energiyalarını anda harcasınlar. Öyle. Yani bol-bol suvlar, yani ılıq-ılıq suvlar içmege. Soñ meyve, çeyve, yani vitaminler. Vay, onıñ tek oña baqayım, maşallası bar. Maşallah. Bizim seyircilerimizge siziñ tevsiyeleriñiz nasıl olur, mına öyle, işte, tevsiyeler olaraq? Tilekleriñiz bardır. Birinciden, inşallah, evlenecekler, inşallah, evlensinler, bu senemi, kelecek senemi, balalı, balası olmağanlar, inşallah, Alla nasip etsin olara bala saibi olmaq, ana-baba duyğusını yaşamaq ve kene de bir dane balası, eki balası olğanlarğa tavsiyem, qorqmasınlar. Allah Teala insannı bu dünyağa öz rızqınen yollay. Onıñ içün iç düşünmesinler ki, mana, üç balam olsa nasıl östürecem, baqacam, nasıl yetiştirecem dep, öyle bir şey aqılına bile kelmesin, çünki onıñ rızqını önceden Allah bere. Babadan, anadan tek ğayret qala. Ğayret etecekler, işleycekler, çalışacaqlar, inşallah Allahnıñ yardımınen üç, dört, beş, belki de altı, yedi balalı, balaya saip olurlar. Qorqmasınlar, çünki kerçekten ne qadar çoq olsa, o qadar qolay. Qolay olarnı büyütmege. İnşallah, şimdi qolay, inşallah, kelecekte de, men bilesem, qolay olacaq. Güzel bizge ne tilemege istey? Güzel bizge öz el çarpmalarını, öz güzelligini endi tiledi. Güzel. Ay, dömbana. Oynaycaq? Oynaycaq? Oynay, Ay, mına oynadı, oynaymız. oynadı. Ay, çoq sağ olsun. Allah razı olsun. Siz de çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Biz öz tarafımızdan neni aytmağa isterdik, endi böyle bir kün keldiñiz, mubarek cuma künüñiz hayırlı olsun. Ögdeki endi Analar künü de hayırlı olsun. Sağ oluñız. Allah yardımcı olsun, böyle beş balalarıñız er vaqıt endi nasıl ğalebeniñ mukâfatını qazansın. Ayatta öz İnşallah. yollarını tapsınlar. İnşallah, Allah razı olsun. Elbette. İnşallah, önceden Allahnıñ razılığını qazanıp. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz Sağ oluñız içün. siz de. Ürmetli seyirciler, yayınımız devam etmekte. Biz şimdi sizge taqdim ettik, Fatime endi canlı çıqışta buluna, qorantanen tanış ola, soñra ise bizlernen subetleşecek ve musafirlerimiznen de subetleşecek. Biz ise yayınımıznı devam etemiz, nevbetteki rubrika. Rubrika, elbette, Muqaddes Cuma künü, aziz teleseyirciler, aceba ne içün sizniñ sualleriñizge cevap bermege tırışa? Buyurıñız.